Uas muaj ib qho zoo li no ces peb sawv daws yeej tuaj sib hlub, yeej tuaj sib pab. Xws li tus tom ntej tod yog hnub no nws yog Muam Phauj Kis, tiam sis nws yog ib tug uas yeej pab peb heev, hu ua Paj Lis xeem Vaj na. Tus thib ob ntawd yog tuaj xeem Phau tuaj, nws lub npe hu ua Txoov Yeej xeem Vaj thiab, tuaj xeem Phau tuaj thiab. Tus no nyuam qhuav ntsib thawj zaug tiam sis tias nws kuj kawm kawm lawm thiab. Tus thib ob ntawd yog Yij Xub Vam xeem Xyooj, nyob hauv no peb sib hlub sib pab heev li thiab. Tus txuas ntxiv los no yog Pob Tsuas xeem Vaj, tus no los nws kuj tuaj koom peb tuaj sib pab. Txuas ntxiv tus tom ntej no yog txiv ntxawm Ntxoov Nab xeem Vaj, tus no mas nws nquag heev na, hmo no nws no kuv nyob ib hmos hauv no thiab os. Es nej sawv daws ho nco nws thiab nws ntsig thiab. Tus los mus no yog kwv Neej Vaj, tus hauv no yog ib tug peb yeej txib heev thiab, tsis hais dab no los peb yeej txib, mej koob thiab cov tej no los yeej txib.